Ja sam Lana Lipar i imam 6 godina, a ovo su moje bijele perlice. Najviše mi se sviđa kad učimo pjesmice. A sada ćete saznati zašto su se jednoga jutra preplašila 3 zečića. Tamo gdje pšenica klasa i zri, jutro se sastala zečića 3. Šušnulo klas je u taj mah, zečići pobjegli, bilo ih strah. Ja se zovem Saša, a ja Sonja Gecina. Mi smo bijele pernice. Na sad vam je pevamo i plešamo razni plesovi. Za vas smo pripremili jedan posebni veseli ples o mehulićima, o sapunicima, zove se Bubble Pop. Bubble and bubble and bubble and pop. 1, 2, 3, don't let the bubbling stop. Bubble and bubble and bubble and pop. 1, 2, 3, don't let the bubbling stop. Let's play a game, let's have some fun. Blow bubbles